Wat bedeit Energietransitioun? E Wuert, wat een dacks héiert, mee net onbedéngt weess, wat et ass. Kéints du eis dat erklären? D'Energietransitioun bedeit de Wiessel vun der Notzung vu fossillen Energien ewéi Kuel, Ueleg a Gas op nohalteg Energiequellen wéi Solar, Wand, Biomass a Waasserkraaft. An d'Zil ass et, manner CO2 auszestoussen an eis Energieproduktioun méi ëmweltfrëndlech ze maachen. Dat heescht, mir wëlle vun enger fossil baséierender Ekonomie op eng erneierbar Energiewirtschaft wiesselen. Mee dat ass net esou einfach. Firwat ass dës Transitioun esou wichteg? Den Haaptgrond, dat ass de Klimawandel. D'Verbrenne vu fossillen Energië produzéiert vill, vill ze vill CO2 an dat beschleunegt dann d'Äerderwäermung. A wa mir op erneierbar Energien ëmklammen, da kënne mir eis Emissiounen ganz staark reduzéieren. Ausserdeem si fossil Ressourcen net onendlech. Wa mir eis Energieproduktioun net änneren, sti mir iergendswann virun enger Kris. Awer mat erneierbaren Energië si mir onofhängeg a manner ufälleg fir Präisschwankungen um internationale Marché. Dat kléngt alles gutt, mee do ginn awer bestëmmt och Schwieregkeeten, oder? Jo, sécher. Eng vun de gréissten Erausfuerderunge sinn d'Späicherung vun erneierbaren Energien. Sonn a Wand, déi sinn net konstant. Also brauche mir gutt Léisunge fir d'Späicherung, wéi zum Beispill Batterien a gréng Waasserstofftechnologien. Doriwwer eraus brauch et vill Investitiounen. Verschidde Secteure sinn net direkt bereet, fir hir Infrastrukturen unzepassen. Ausserdeem gëtt och politesch a gesellschaftlech Diskussiounen iwwer d'Vitess an d'Käschte vun dëser Transitioun. Wéi kënne mir all dozou bäidroen? Do ginn et ganz vill Méiglechkeeten, déi een als eenzel Persoun oder och als Stot maache kann. Zum Beispill een éischte Schrëtt ass, manner Energie ze verbrauchen, zum Beispill doduerch, datt een eng besser Isolatioun vun der Wunneng huet oder d'Notzung vun energiespuerende Geräter. Och Photovoltaik op Privathaiser a Wärmepompelen, déi hëllefe schonn immens vill. An et ass wichteg, nohalteg Entscheedungen ze treffen, wéi den ëffentlechen Transport ze notzen oder och op erneierbar Energieproduiten ëmzeklammen. D'Energietransitioun ass en entscheedende Schrëtt fir eis Zukunft. Et gi vill Erausfuerderungen, mee och vill Méiglechkeeten, wéi jidderee ka matmaachen. Energietransitioun, de wichtege Wiessel hin zu enger nohalteger Energieversuergung. Wann s du eis Videoen hëllefräich fënns, da gëff eis e Like, deel de Contenu a vergiess natierlech net dech ze abonnéieren.